ป้อมอยู่ครับตั้งป้อมซ้ายครับเตะไปที่ท่อนแขนครับอ้าวขวาคืนไปโอ้โหนี่ครับ I think the main reason why majority of the non-Thais often get confused with decisions, with what's going on in the ring and why fighters fight a certain way is because they do not understand the core purposes of the different types of Muay Thai being put on. นี่ครับเป็นโจเซฟครับโจเซฟสิทธิ์เมืองนนท์ฝ่ายน้ำเงินโอ้วันนี้เฉือนชนะไมเคิล And they are really two key types of Muay Thai: entertainment Muay Thai and gambling Muay Thai. To Max Muay Thai. Let's hear it for. This event can be put on for entertainment purposes, like Max Muay Thai, Top King World Series, One Championship, Thai Fight, for example. ขวาครับตามไปนี่คือทักษะการออกหมัดอย่างสวยงามครับของเพชรจินจ้าคำว่าศอกดินไหวศอกโอ้ยลูกนี้ไม่ไหวครับมองหาคุณพ่อแหละครับทางด้านของไอด้าครับโอ้โหท้ายยังไงต่อยังเดินไม่หยุดนะครับพยายามถีบคืนโอ้ยเบี่ยงครับลูกนี้But it doesn't mean that gamblers do not go out and bet on it. Similarly, for gambling Muay Thai, especially at the stadiums, Rajadanam, Rangsit, Omnoi, Channel 7, the purpose is being put on for the gamblers. 99% of the consumers are the gamblers, but there are still people who go there to consume it for entertainment purposes, like the foreigners, for example. เอาแรกอีกแล้วดูดิใครจะโดดโอ้ยลงไปกองแล้วครับโอ้ยครับนานๆจะเห็นแบบนี้โอ้ยมึน For entertainment Muay Thai, whatever that's happening in the ring is being affected by the two fighters. There are not really much external factors that affects the fight, which is why they encourage fighters to fight right from the first bell to the last bell. No matter you can be winning by like 3 knockdowns, but they still want you to be engaging. Because if you stop engaging, then it becomes less entertaining. So they want their crowd to get entertainment for every second of the fight that's put on. The winner by TKO goes to blue corner. Dionata Brasileiro Bezat Royal Academy. โอ้โหคือโคตรมวยแห่งสยามแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยเย่ Even in entertainment Muay Thai, there's different ways that the different promoters go about doing their business. PK แสนชัยมวยไทยยิมโคตรมวยแห่งสยามประเทศไทย For example, one way, they bring all the superstars. So that is the draw to their event. It's like a movie and you bring a star-studded cast. But the plot may be bad. They don't care about the plot. The stars is the main draw. So it's the same for these promoters. They bring all the biggest names, the biggest stars, and whether the fight is good, whether the fight is competitive, that's irrelevant. The stars is the draw. 65 กิโลกรัมนะครับกำปั้นซ้ายไม่โดนขวาไม่ถึงเป็นมวยนะปาราซิโอโอ้โหดูบอลเล่ครับเนี่ยครับปั๊บโป๊ะเข้าให้โอ้โหเต็มแข้งครับโอ้โหเจอแมทธิวครับ ผู้ชนะคือ and the winner is by way of knockout in the first round Thailand แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม Or number 2, they put similar level to fight each other. As long as the fight is entertaining, it's action-packed, that's all it is. โรมานีครับหมัด 1-2 ของน้องแอมครับยังไม่เข้าเป้านะครับออกซ้ายหน้าของโรมานีทีบขวาครับบวกหมัดขวาทันควันดูวงในครับไม่ค่อยเห็นครับวงในไม่ชัดครับ So it could be two Falang. Really deep here. Good oh! A double knockdown! Unbelievable! Who's going to get up here? Is it going to be Dorian? Dorian's got his feet! Dorian's got up! What a fight! Unbelievable!
ราชดำเนินซีรีส์คือกล้องสวย or even a high level Thai versus a high level Falang, but the fight is competitive. เมาครับโอ้โดนมันเข้าไปครับเจ้าวิชาครับยังดีครับโดนสองโอ้โหตอนนี้แดเนียล เอา มา แล้ว เป็น ครับ อายุครับสับสองทีครับปัดครับ เอาแล้ว โอ้ เอาละครับมาแล้วครับทางด้านของดาเนียลครับอย่างที่ผมบอกครับถ้ามีใครคนหนึ่งที่สามารถล็อกเขาได้คือคนนี้แหละครับนี่ครับปัดซ้ายมาทีแล้วปัดซ้ายไปแต่ซ้ายไปเจ็บคอครับเจ้าวิชายังยิ้มเลยยังไง ต่อครับกรรมการที่แย่เหล็งสิงไก่เรื่อง They will give knockout bonuses. They will give bonuses for the more aggressive fighter or the fighter who is always pushing the action. 3-round entertainment Muay Thai judging favors more the fighters who's always aggressive because that is entertaining. So the judges want to reward entertaining fighting so that they can please their audiences, which are the ticket buyers. This will be the sell of their brand. Action-packed fights. ชี้ฟ้าและการจิ้มดินเลยครับตอนนี้วิลเลียมริปเปิล โบนัสและซุปเปอร์โบนัสแตกทั้งคู่นะครับ Or the third type, where they do the entertainment through storytelling. This round, here comes Rodtak! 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 Most of the fans want to have a personal touch or understand where did their hero, idol even, come from, how is he like, all this personal touch. And that will cause them to really follow that individual. จากชัยภูมิมากรุงเทพไม่เชื่อแบบอะไรถ้าพ่อคุยกับผมทุกคืนเนี่ยเล่นบอลเล่นอะไรกับพ่อจะ They build stories around their fighters. ก็แกก็ They build แย่กว่าเราอยู่ profiles of their fighter. They sell the backstory of their fighters and try to create a fan base, a following to their superstars and their own brand. ให้แม่ชกกันชนะทุกคนเลยครับคือเด็กที่มีอาการชนะหมดเลย จนมีความเชื่อถือว่าแม่เอ๋ทำดูแลลูกๆได้อย่างเงี้ย For gambling Muay Thai, the very first thing that the people have to understand that what's happening in the ring is a result of what's happening outside of the ring. The gamblers are the one that are controlling what's happening in the ring. Why the fighters are waiting, why the fighters choose to attack at certain point, defend at certain points, is because they are doing what they are being told to do by the gamblers. During the breaks in between rounds, the big gamblers will go to the corner and tell the fighter themselves, ฟรีเลยนะมานี่มาลุ้นเชียร์ขอบสนามนี่โชคดีกูเองครับ sometimes they do it through the cornerman. So the cornerman's role is to watch what the gamblers are saying and to pass the message on to the fighters as well. ใครชนะเลยคือแดงๆขโมยต่อยมัดต่อยซ้ายเตะซ้ายเข้าไปลูกที่ตามมาลูกตาม The gamblers are the one pulling the strings. The fighters are just like puppets. รู้ว่าจะได้ลุ้นกันถึงคะแนนหรือเปล่าครับกรรมการสุวิทย์กาว Once you can grasp this concept, a lot of things will fall into place to make sense. Why do the fighters have to wait out round 1 and 2 in most of the time so that the gamblers can have a look, can have time to place their bets
can have time to see who they think that is better on that day, rather than say round 1, 2 of them go hard at it, one of the fighter win by knockout. The gambler failed to make any bet. คนสงสัยครับเดี๋ยว115เดี๋ยว116และ7 คณะผู้จัดการคุณต้นมอธรรมชาติ The whole thing about gambling Muay Thai is the match has to be competitive at every point. If it's no longer competitive, if it's no longer viable, there's just no point for it to carry on. โดนหมัดครับกรรมการสุรเชษฐ์แก้ววงนับเลยครับชี้ไปที่มุมนับก่อนครับโอ้โหหมัดเดียวครับไหวครับไปโอ้โหดูครับผ่าโอ้โหจะดูว่าตอนนี้เวลาแดงแกโตอุ้ยมาดูครับมาโอ้โหโดนไปชุดใหญ่ยุติเลยครับโอ้โหเพราะว่าอาการมวยไม่ค่อยดี And similarly, like matchmaking as well. I think a lot of non-Thais, they will not understand, why don't you put this guy versus the other guy? It'll be a good fight. Yeah, he can hold his own for 5 rounds. But the whole point is about being viable, about being able to win, not just go in the ring and be there for the time. So that's why it varies from fighters to fighters, situations to situation. Because some fighter might be able to come back from being behind so much and is still viable in this equation. Judging in gambling Muay Thai, most of the time they will play to an agreement with how the gamblers see a fight. And when the majority of the gamblers start favoring fighters who push the action, the judging changes. เนี่ยครับนักเรียนครับ ศอกมาแล้ว When majority of the gamblers like knee fighters, the judging changes as well. เสียบเข้าไปแสงมณียกขาก็คาไปทำฟาวแก้วบอกขอเสียบอย่างเดียวตู้ในพยายามจะกดแขนให้อยู่ครับน่าจะมีบทเรียนจากไฟที่แล้ว And say if majority of the gamblers like the technical fighter, the judging changes as well. Yeah, it's kind of like a trend. ต้องเปิดโอกาสให้นักมวยกีฬามวยอาชีพภาคใต้ขอเรียนเชิญครับคณะกรรมการบริหารและก็ The last 2-3 years, I think you can see the trend really changes. The gamblers rewarding fighters who push the actions and punishing fighters who fight lazy, who just sit back, keep and counter and not do anything.สมศรีแล้วก็พันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับรวมคะแนนแล้วก็ชูมือกับทางด้านของด่วน 99 อเพชรขุนศึกหรือว่าสจโต้งปราจีนเลยครับให้การสนับสนุนนะครับลูกศิษย์ของคุณศึกเพชรสุภาพันธ์เขาวังเพชรสุภาพันธ์แล้วก็เดินต่อครับทางด้านของป้ายิม Because so much money are being bet on the fight, make Stadium Muay Thai have a professional standard. If all the gamblers know that, okay, end of round 5, one fighter is up 10-1, 21, but the judges score the fight in favor of the opponent, that's when the gamblers will be unhappy with the official. โอ้โหนี่ครับแปะยิ้มหรือว่ากระดูกเหล็กครับ
ไปที่โอ้โหมุมแดงเลยครับแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ครับแซงรุ่นพี่อีกครั้งหนึ่งครับแปะยิ้มชนะกระดูกเหล็กอีกครั้งหนึ่งครับความพยายามอยู่ที่ไหนก็บอกว่า Stadium Muay Thai is not governed by a rule set. It's governed by its own social norms and it's a society or community of its own. บีบไว้จากอารมณ์ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับ Gambling Muay Thai is not really a sport like soccer and basketball. That's why the dynamic is so hard to understand unless you put in time and effort. All these big major sports league, NBA or NFL, have clear-cut rules. But Muay Thai is not like that. ใหม่ที่ไม่ได้ร้องเพลงนะครับ ก็เป็นอันว่าคู่นี้ไม่มีผลการตัดสินนะครับ It's like a world of its own. จากนรงค์เล็กลงไปครับ